they can cheer you up. Da da dee da do, da da dee dee da da do, da da dee da do, da da dee dee da da do, da da dee da do, da da dee dee da da do, da da dee da do, da da dee dee da da do, da da dee da do, da da dee dee da da do, da da dee da do, da da dee dee da da do, da da dee da do, da da dee dee da da do, da da dee da do, da da dee dee da da do, da da dee da do, da da dee dee da da do, da da dee da do, da da dee dee da da do, da da dee da do, da da dee dee da da do, da da dee da do, da da dee dee da da do, da da dee da do, da da dee dee da da do, da da dee da do, da da dee dee da da do, da da dee da do, da da dee dee da da do, da da dee da do, da da dee dee da da do, da da dee da do, da da dee dee da da do, da da dee da do, da da dee dee da da do, da da dee da do, da da dee dee da da do, da da dee da do, da da dee dee da da do, da da dee da do, da da dee dee da da do, da da dee da do, da da dee dee da da do, da da dee da do, da da dee dee da da do, da da dee da do, da da dee dee da da do, da da dee da do, da da dee dee da da do, da da dee da do, da da dee dee da da do, da da dee da do, da da dee dee da da do, da da dee da do, da da dee dee da da do, da da dee da do, da da dee dee da da do, da da dee da do, da da dee dee da da do, da da dee da do, da da dee dee da da do, da da dee da do, da da dee dee da da do, da da dee da do, da da dee dee da da do, da da dee da do, da da dee dee da da do, da da dee da do, da da dee dee da da do, da da dee.